Azul fell-awen, azul ḥmayan. Azul akk i Iqbayliyen, anda ma llan. Azul d aḥmayan. Ilaq toujours ad d-nesmektay d acu iḍerrun yid-neɣ. Ilaq toujours ad nessendaf lǧerḥ. Ilaq toujours ad neqqaz deg wawal. Axaṭer ǧǧan-d imezwura yiwen wawal, qqaren-ak: "Lǧerḥ yeqqaz iḥellu, awal yeqqaz irennu." Donc, nekni, lǧerḥ-agi, bac ur t-ntettu ara, muḥal ad t-nesseḥlu, ad t-nessendaf, ad t-nessendaf, bac ad d-nettmektay d acu ɣ-yuɣen, d acu i yesɛedda fell-aneɣ udabu amesbaṭli. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Atan ass-agi neɣ iḍelli i ɣ-d-tewweḍ la liste de toutes les arrestations arbitraires udabu amesbaṭli. Le nom et prénom, ha nexdem-it-id di les réseaux sociaux, ad ten-tafem di Facebook-inu kini, ad ten-tafem, partajit-ten, bac adabu ahat ad d-yelli ciṭuḥ allen-is, ad iwali acḥal les étudiants i yerra lḥebs, acḥal les jeunes i kfan leqraya bac ad ruḥen ad xedmen, yerra-ten ar lḥebs, acḥal les cadres i yerra lḥebs. Wellah, ay atmaten, ar teɛyuḍ i leḥsab. Acḥal i yesɛedda s lbaṭel, yewwi-ten ar lḥebs, mačči kan ɣef la liberté d'expression neɣ ɣef la liberté de l'opinion. Yewwi-ten kan akka di lbaṭel. Donc, akken i wen-nniɣ ay Iqbayliyen, nebɣa ad nẓer acuɣer. Meqqret la liste, mačči d kra, ay atmaten. Mačči d kra ara d-iɣer yiwen. Tagi, llant rebɛa les feuilles akka. Tagi meḥsub en double, ad teɛyuḍ i lektiba. Parmi kan, ugad meḥsub ineggura kan, neɣ nezmer ad nseddu Kamira n Ayt Sidna, Sliman Buḥafs, nezmer ad d-nini les anciens, ama d Ǧamal Aẓayem, ama d Lwennas Ḥemzi, ama d Lxuḍir Buclaɣem, ama d Nabil Kibawi, Maǧid Fuḍil, Lhadi Ṭaleb, Waɛmer Xerrub, Xbub neɣ Xerrub, Ɛebbas Rabaḥ, Lhadi Ṭaleb, nniɣ-t-id, Buɛziz Ayt Cbib, Belɛid Ɛmer Xuǧa, Ḥemmu Bumdin, Busɛed Bec, Ḥusin Ɛezzem, Sufyan Muḥdab, Sufyan Authentique, tessnem-t akk uqcic-agi n Buzgan. Ukan ad d-ɣreɣ akk la liste-agi, aytmaten, ad wen-ṭṭfeɣ. Wagi meḥsub d yiwet kan, mazal akka di tawriqt nniḍen teččur. U yakk c'est des jeunes, la plupart deg-sen, lukan ad nruḥ ar dagi tura, par exemple, Budaḥ Nabil, Lwennas Boutakikt, étudiant, Zakaria Metij, étudiant, Omar Lerari, étudiant, Adel Ben Saada, étudiant, Lotfi Boudjema, étudiant, Ben Amr Belkacem, étudiant, et cetera, et cetera. Fatḥi, rnu-yas tilawin, rnu-yas tiḥdayin, vraiment, yeččur ddunit, d ayen ur tettamneḍ ara, ur neẓri ara acuɣer. Yettuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ, ay atmaten, ma tettwaliḍ lecɣal am wigi. Yettuɣaḍ lḥal. Yettɣaḍ lḥal mi ara tettwaliḍ leǧnas akk nniḍen ttḥadaren arraw-nsen. Nekni nesɛa adabu ara yesɛeddayen lbaṭel ɣef warrac-nneɣ, ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Muqlet ay atmaten, ugad yettɛicin, ad tettwalim, ugad yettɛicin, ugad umi tefka ddunit awal-is. Wigi d wid yesɛan, tefka-yasen awal, ddunit tefka-yasen awal. Nekni, ddunit-nneɣ, tamɛict-nneɣ, gar iɛerbuben d yinselmen ifuḥanen, kksen-aɣ awal. Kksen-aɣ awal, ma yekkes-ak yiwen awal, donc, aql-ak-id, tu es colonisé, tettwaḥekmeḍ. Ma yekkes-ak yiwen awal, c'est-à-dire, tu n'as pas de liberté. Tu es prisonnier. Am arrac-agi wen-d-nniɣ akk wwin-ten ɣef wawal. Parce que ad d-yini nekk d aqbayli, neɣ parce que irfed drapeau n uqbayli, parce que ad d-yini nekkini tamɛict-agi ur yi-teɛǧib ara, parce que ad d-yini wigi iḥekmen akka cwiya-ten diri-ten, effectivement, d imakaren, d ixeddaɛen, ad t-awin ar lḥebs. Iḍelli, ay atmaten, 13 n yemdanen d iqbayliyen, 12 deg-sen yečča-ten lebḥer, yiwen deg-sen kan i iselken. 12 iqbayliyen i d-iruḥen ḥerraga, yečča-ten lebḥer, regglen ɣef udabu, ad s-tiniḍ d Kabul, ad s-tiniḍ l'Afghanistan i nettɛici. Meqqar widak atan iban d ccariɛa lislamiya. Wigi d ccariɛa la mafia. Ccariɛa la mafia akked ccariɛa lislamiya, finalement, mačči kif kif. Ziɣ axir ccariɛa lislamiya wala ccariɛa la mafia. Tagi d ccariɛa la mafia i nettɛici. Ccariɛa la mafia-agi, ad tettwalim, mačči d aneqq i neqqen kan, sekcamen ar lḥebs, ssufrin, storturin, par rapport ar ccariɛa lislamiya, meqqar iban, k-ikkes aqerru, truḥeḍ akkin. Wigi xaṭi. Wigi, il y a pire que ça. Xedmen deg-neɣ axeṣṣar. Wigi akk i ɣ-iḥekmen ass-agi, i k-iqqaren ad nexdem Nouvelle Algérie, oui, attan txedmem-tt. Oui. Ternam-as kra les degrés i la dictature. Ternam-as les degrés i la dictature. Ma yella zik-nni d l'alcool-nni 90, tura tessawḍem ar 100 degrés. D l'alcool-nni 100 degrés. Tuɣalem ur tesɛim ara n wul, ad s-tiniḍ igerdan-agi neɣ les jeunes-agi, imecṭuḥen-agi, ilmeẓyen-agi tettawim ar leḥbus, ur ken-ɣaḍen ara, tekksem-asen tamɛict, tekksem-asen tudert, ten-terrem ar daxel n lḥebs. Encore, mi ara d-yeffeɣ, d acu i d-tformim? Asmi ara d-yeffeɣ, d acu i d-tformim? Tformim-d lḥaǧa n diri, ay atmaten. Ur d-tformim ara ayen yelhan. Xaṭer lḥebs ur d-yettṛebbi ara. Tzemreḍ ad tṛebbiḍ di lḥebs akken tebɣiḍ, neɣ akken i k-yeɛǧeb. Xas tesserwaḍ-as lmakla neɣ tesserwaḍ-as ayen i s-iɛeǧben, mi ma tekkseḍ-as tuffɣa-nni, ur yetteffeɣ ara, ur yettili ara akken i s-yeɛǧeb, ur tezmireḍ ad tṛebbiḍ akken i k-yeɛǧeb, wellah lukan ad tafgeḍ. Tis snat, ur tezmireḍ ara ad s-tbeddleḍ yiwen i yemma-s. Ur tezmireḍ ara ad s-trumplasiḍ yiwen i yemma-s. Impossible. Ad s-tekkseḍ tihin, ad s-tiniḍ ax, tagi d yemma-k. Impossible. D lekdeb, ay atmaten. Ilul-d d aqbayli, yettɛici d aqbayli, ad yemmet d aqbayli. U tjerrbem kunwi acḥal i yewɛer ass-nni mi truḥ yemma-k. D'ailleurs, ula d lmut, ǧǧan-t-id imezwura, qqaren-ak: "Ma kkseɣ-ak yemma-k, ur k-ǧǧiɣ ara, ma kkseɣ-ak baba-k, ur k-kkiseɣ ara." Parce que teqqim yemma-k-nni, elle peut remplacer ton père, mais ton père ne pourra jamais remplacer ta maman. Ur neẓri ara acuɣer leǧnas akk ad ttɛicin akken i sen-yeɛǧeb, leǧnas akk ttḥadaren arraw-nsen. Nekkni d yiwen n lǧens issexḍ Ṛebbi. Mi tekfa ta, ad d-ternu ta, mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Depuis 62, ay atmaten, ma génération nekkini, on a souffert. Nekrubi. Nettwet ɣef laǧal n teqbaylit. La génération n Ferḥat kif kif. La génération n wigi i d-yettekkaren kif kif. Ur ɣ-ǧǧin ara akk ad nili d nekkni i d lɛibad, am nekkni am medden. Ur ɣ-ǧǧin ara tranquille. Donc, ad d-iniɣ kra n lehdur d iqerḥanen, moins de 25 ans. Ken-ihdu Rebbi, moins de 25 ans, t-id-ɛawdeɣ. Lezzayer am uqerqur. Yettak-d iẓẓan, iṭerrig-d iẓẓan, iṭerrig-d ikurisen, iṭerrig-d ibururen, iṭerrig-d aberriḍ. Lezzayer-agi am uqerqur swaswa. Aqerqur jamais k-d-ifka ayen yelhan. Jamais k-d-ifka ayefki, aɣrum neɣ d zzbel kan i d-ittak. Daɣ netta wigi, lakul-nsen ittak-d ibururen. Les bac plus 5-agi d-ittak, neɣ les journalistes-agi d-ittrebbi, d ibururen ay atmaten, ttraḥen am yiẓẓan kif kif. D rriḥa-agi iẓẓan i sɛan. Lɛesker-nsen d aberriḍ. Aucune formation, aucun truc, la police-nsen kif kif, iǧadarmiyen-nsen kif kif. Pourtant, c'est des agents de l'ordre public. Nutni, c'est des agents de désordre public. Donc, ifka-ten-id uqerqur, d aberriḍ. Le gouvernement-agi d ikurisen. Mi d-iḍerg yiwen ukuris ad t-id-awin, mi d-iḍerg uqerqur yiwen ukuris ad t-id-yawi ad iḥkem. Ɛeddan akk ikurisen, teqqarem akka akuris. Iẓẓan, ccɣel la virgule, d widak. D ikurisen i ɣ-d-ttawin ad ḥekmen tamurt n Lezzayer. Depuis 62, mi yekfa yiwen ukuris ad d-iḍerg uqerqur-is, uqerqur n Lezzayer-agi, akuris nniḍen. Ma d ccɛeb n Lezzayer-agi, d iẓẓan. Iḍerg-iten-id uqerqur, ṣafi d iẓẓan. Ha-t-an ay atmaten, amek i ttwaliɣ Lezzayer. Ttwaliɣ-tt d aqerqur. Ur ttwaliɣ ara akk d ayen nniḍen. Ur tt-ttwaliɣ ni d lluzin. Ur tt-ttwaliɣ ni d iṭij, ni d tafat. Ttwaliɣ-tt d aqerqur. Tettraḥ. Ayen ara d-iffɣen akk. Lecyax lǧameɛ d urḍan. D urḍan, deg mi ara d-kkren. Qala Rrasul, qala Rrasul, qala Rrasul. Am win yettruḍun kif kif. I umbeɛd, qala Rrasul, neɣ ur d-iqqar ara Rrasul. Après, d urḍan i d-theddrem, d urḍan. Ça n'avance à rien. Voilà, tanemmirt-nwen, wid akk iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi lɛali. Ad tettwalim lǧennet di ddunit i tella, mačči di laxert. Fket-iyi-d wagi d-yuɣalen, ad t-namen. Wagi tt-iwalan, ad t-namen. Mais labesṭra-agi, ur tt-nettamen ara. Amnet s la logique, amnet s wayen tettwalim, amnet s wayen tsellem, amnet s wayen i tettaṭṭafem, amnet s wayen i tettḥussum. Ur ttamnet ara s l'abstrait, s l'imaginaire. Neɛya l'imagination-nsen. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i nezmer ad d-nini. Ulac d acu ara ibeddlen, de toute façon, ma ur nbeddel ara nekni. Nekni i ilaq ad nbeddel, mačči d nutni. Nekni i ilaq ad nbeddel tiktiwin. Nekni i ilaq ad nuɣal d nekni. Ur nettili ara d nutni. D tagi d ddunit. Tanemmirt-nwen.